Salam sukacita. Untuk mensyukuri berkat Tuhan yang setiap hari kita terima, kami dari HKBP Cijantung bersama dengan saudara. Inilah Kidung dan Makna. Godang ni pasu-pasui di lehon Tuhaki tarlobi asi-asimi marhite anakmi jalo mapuji aki Jesus paluai boyaw bongo tu surgoi marnidaha sangapomi todong nang ale-ale malason rohaki alaina umuli boyaw anakmi jalo mapuji aki Jesus ipaluai boyaw bongo tu surgoi marnidaha sangapomi. Saya marulak loni sahalak ina haruar masuk tu rumah sakit. Alasahi na saya terus menerus manggosa-gosa ibana. Hipas dihilala satokin, HP topuro mamuse sahit sopamotoan. Nunga pola marpiga tau diae, jalanga sai hirana sobui be ubatan. Alainang pesongoni, dang sumurut pakirimonna, dang masohot partangyangonnya. Jalan nama bahin margugu ibana, sudeya nakonna, ripena, mangalehon posni roha. Jalatung dipatuk debatado sude akan arikot si patu paon, hobartu pangubationna. Tangiang, gugu, ima pasu-pasu nama arga di hilala ibana. Ai dipake debata maripena, akayana konna, aka pangubati, laho pasahaton pasu-pasuna. Tuk takas doi di hilala ibana, tangan ni Jahuba na paluahon ibana sian parsahitone. Gabe di dok ibana ma, gudang ni pasu-pasu ni debata. Sasitongna, nunga di suarahon parpesalmen ujui, dina didokna, godang matongon dengan basa dohot asini rohani debata, paihut-ihut au saliling mangulu. Lausi mana diparhatutu akan aporsea sahatu obason. Songon panindangion ni pengarang ni deta nama dok, godang ni pasu-pasui dilehot Tuhaki, terlubi asi-asimi marhite anakmi. Jalo mapujiaki, Jesus si paluai, bui au dohot tu surgoi, marnida hasangapomi. Pasu-pasu mangihuton si pengarang ni deon, dada hola pasu-pasu pardagingon. Alai naing tadaot tanau bagas, dohot nau marga, ima na dilehot debata anak na Jesus gabe si palua, si parmahan, si hokopita. Molo pelas roha ala ni ripe, ia nakon dohot todong. Alai nau muli, bui hita gabe anak ni debata, marhite Jesusi. Dangdung masohot
dong